Emmanuel Vitte. Le gros chêne. Il n'est plus le géant, tant de fois séculaire, de l'antique forêt glorieux survivant. Le gros chêne est tombé, non sous l'assaut du vent, mais sous les coups honteux de la hache vulgaire. Toi qui fus insensible aux morsures des ans, toi dont la résistance affolait la tempête, alors qu'elle passait, hurlante sur ta tête, sans pouvoir incliner jamais tes bras pesants. Toi qui puisais sans cesse aux entrailles fécondes du sol gaulois le sang qui fait l'arbre immortel, et le chêne plus fort que la tour du Castel, dont le granit soutient les assises profondes. Hélas, il a suffi des stupides efforts d'un bûcheron cupide armé d'une cognée, pour faire s'exhaler ton âme résignée dans l'écroulement lourd des vastes de ton corps. Chêne où donc est le temps, où d'une âme attendrie, le peuple contemplait ta force avec orgueil, croyant entendre au jour d'allégresse ou de deuil frémir en tes rameaux l'âme de la patrie. Mais les hommes n'ont plus, en leur cœur sans amour, le culte et le respect de la beauté des choses. Ils vont profanant tout, les chênes et les roses, l'œuvre des siècles comme l'œuvre d'un seul jour. Cependant tu fus bon, de la bonté constante, et tranquille que Dieu dispense aux êtres forts, et qui vibrait, ô chêne, en suaves accords, au souffle de la brise, épars en ta charpente. Quand le livide éclair déchirait l'horizon, en ouvrant dans la nue un effrayant déluge, les travailleurs des champs bénissaient le refuge que leur offrait alors ta large frondaison. Pleins de l'ennui des jours, les anciens du village, sur tes pieds sinueux aimaient venir s'asseoir. Gardiens de leur passé, tu ranimais l'espoir, en leur cœur refroidi par les glaces de l'âge. À ton ombre évoquant les lointains souvenirs, ils se remémoraient, non sans quelque allégresse, leurs antiques exploits de guerre ou de jeunesse, et les gais incidents des champêtres plaisirs. Quand la veuve pensive, à l'allure inquiète, venait glaner du bois pour son foyer le soir, en abondance alors tombaient de ton front noir les rameaux desséchés, poussière de ta tête. Puis quand venaient les jours de fête du hameau, une foule rieuse accourait sous tes branches. Garçons en blouse bleue, filles en coiffe blanche, tous dansaient à ton ombre, au son du chalumeau. Cependant que pareil à l'aïeul qu'on révère, et dont le cœur est plein d'indulgence et d'amour, tu préservais les fronts de la chaleur du jour, et mêlais aux chansons ta grande voix sévère. Et maintenant il n'est qu'un avare gazon, à la place où le chêne enfonçait ses racines. Plus d'ombre, plus de nid, plus de rumeurs divines, plus de vastes ramures embrassant l'horizon. Rien qu'un sol presque nu que le troupeau dédaigne, où croissent çà et là la ronce et le chardon, où parfois vers le soir, errant à l'abandon, un pauvre âne survient dont l'encolure saigne. Et l'enfant du pays, qui fut absent longtemps, cherche d'un œil ému, doutant s'il se fourvoie, le chêne qui semblait l'accueillir avec joie, et se prend à pleurer, l'ami de ses printemps.